Чӑваш Енре вӑрман хатӗрлемелли вырӑнсене палӑртнӑ. Аса илтеретпӗр, Раҫҫейре пурӑнакан кашни ҫын пӳрт тума, мунча хутма, кил-ҫурт ӑшӑтма вӑрман хатӗрлеме пултарать. Анчах та йывӑҫа пулӗ пулми касма юрамасть, ҫакӑншӑн тӳлемелле хакне республика правительстви ҫирӗплетнӗ. Ирӗк илмесӗр вӑрман хатӗрленӗшӗн вара явап тыттараҫҫӗ. Палӑртса хӑвармалла, ветерансемпе сусӑрсен, нумай ачаллӑ ҫемьесен ҫӑмӑллӑхсем пур. Ҫулсерен Чӑваш Енре пурӑнакан 3 пине яхӑн ҫын вӑрман касать. Пирӗн республикӑра пурӑнакан ҫынсем ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерствипе договор ал пусма пултараҫҫӗ. Ҫак договор гражданинсене вӑрмана кайса вӑрман хатӗрлеме ирӗк парать. Тӗслӗхрен, енчен те сирӗн пӳрт ӑшӑтмалла пулсассӑн, эсир ҫулсерен 15 кубла метр вут хатӗрлеме пултаратӑр. Енчен те пӳрт хӑпартмалла пулсассӑн 100 куб метр таран вӑрман илме пултаратӑр пирӗн министерство урлӑ. Ҫак вута хатӗрлемешкӗн, вӑрман тумашкӑн министерствӑна заявленипе тухмалла. Енчен те кил-ҫурт ӑшӑтма ҫеҫ вут илес пулсассӑн заявлени ҫумне паспорт копине тӑрататӑр. Енчен те пӳрт тумалла пулсассӑн пӳрт хӑпартма ирӗк паракан документ тӑратмалла.